Horas amang inang taujima muse mangida aka masukan naboi pamurahok kita di jamita pertangyangan nagabe epistel di mingguta tu minggu tanggal 10 September 2022 turpuk jamita pertangyangan di hita ima Lukas di bindu 10 mamukamai sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tulu. Dung martangiak kita tajaha turpuki boi mai dauta unokna na boi pahembangota di jamita pertangyangan. Siak kami yang manginang catatan masukan tu jamita pertangyangan na boi si pahembangota na perjulu di minggu nasalpu di jamita minggu di patol khas dutu hita taringot tu las nirohani banua ginjang manomu akanang mago arga ni hamu baun niroha pertobatan di jolo ni debata dungmu barohatta setelah bertobat. Untuk apakah pertobatan itu? Lautu dia dohamu baun nirohai. Totu laho manarihon ngolu arisogot. Laho manarihon ngolu partodion nanaing jalo otta di hari parpudi. Diuduti mamuse tuturpuk jamita pertangyangan tahun di Lukas 10 nomon, udut di Lukas 15, marhite na masa tujuara bagas nagiduki na perjolo idauta tanggung jawab. Pada akhirnya semua harus mempertanggungjawabkan perbuatannya. Alayan dorang sosahat tusi dilehondo dihitat tiki untuk menentukan seperti apa hidup kita hari esok melalui perbuatan hari ini. Diturpuk tahun dan langsung dipaso manang dipecat juara bagasi. Alaya dong lupa di mana tiki waktu laho paturehon manarihon ngoluna ari sugut. Dihita ahan atau lahot sadarion ido manutuhon ngoluta ari sugut. Alay nak kinung atakas dihita sada kepastian na ikos sudedo hita. Jongjong di hadapan ni dewata, laho mempertanggungjawabkan, mengalusi, ganup suku-sukun, taringot tu perdalanan ni ngoluta. Sudehi tanang menjalo asi ni rohani dewata, saluhut pertibion nang menjalo asi ni rohani dewata, ganup jolma, ikon jongjong di hadapanna. Ala diturpuk tahun taida malo ni juara bagas nagiduki, manarihon ngoluna. Dung dipecat ibana menurut ibana. Manggambar hondui naikos sudedo hita sahat tu ari parpudi, ari paruhumani. Jala di ari sadarion bisuk maho manarihon ngolumu ari marsugut. Bisuk maho manarihon ngolum ari parpudi. Sarihon parton diommu. Sarihon ari marsugut. Sarihon ari parpudi i marhite ahana diulahoko si saunari alani bisuk maho mamake artam laho tu hanguluan ari sugut. Maka segala berkat Tuhan, harta, kekayaan, segala sesuatu yang dititipkan bagi kita, bijaksanalah memakainya. Manat pakai artam dia mana-mana rihon ari sugut. Bukan hedonisme, bukan kesenangan, tanpa memperdulikan kehidupan orang lain, tanpa hidup di dalam kasih. Sebab apa yang kita lakukan sekarang menentukan seperti apa kita hari esok. Apakah akan berada di dalam kerajaan Tuhan bersama dengan orang-orang percaya atau tidak? Saunari dotot tuhonotai. Dangmar sugut. Ambil keputusan hari ini. Bagaikan kita berdiri di persimpangan, ambil keputusan hari ini. Sebab apa yang kita lakukan hari ini
akan berdampak pada hari esok. Bisuk maho mengulahon ulaumu sadarion. Jala bisuk maho mempergunakan arta nani lehon di debata asa gabi pasu-pasu. Nunga takas dihitai. Bain maau gabi pasu-pasu. Marhite arta, marhite sinadongan. Tapakke tu dalam nasi tong. Bagian na paduahon di turpuk taon di ayat 10 tolu. Dang haoloan sada anak somang dua induk hasatiaon. Hasatiaon mangului debata. Dinasa pasu-pasu di debata nang sahat tuhita. Met-met manang nabalga relatif doon. Adong do nabalgadang di hamoliatehon. Adong do nautik di hilala balgadui. Alay manang naaha pe di pasu-pasuhon debata tuhita. Tapakke may tudalan nasitong. Ido wujud nyata ni kesetiaata pangoloyota tu debata. Molo tapakke do pasu-pasu ni debata tudalan nasositong. On matong gambaran ni naso debatabe tauloi. Alai mamonino ma tauloi. Didok di turpuktan dang boy songoni. Dang boy taroloi hita hagiot ni pertibion hasonangan ni pertibion. Sada tuan mai tadok dohot mangului debata. Ikon jongjong do hita di sada persimpangan na udok nakkinani mamilit. Ise do siolo aku. Alani molo takas do tapakke akka arta na adong dohot pasu-pasu ni debata dihita di ngoluta si ganu parit tudalan nasitong ima tanda nunga si panguloi hita di debata na mga lehon pasu-pasuna dihita. Ima akka masukan nami taringot tu jamita pertanyaan anggiat mabui tahembakkon asalam denggan jamita ta di tonga-tongani pertanyaan ta.